Kiambote kieno kwa ena onto na nkangu wa Kongo nyantotela mono wa mwaneno mono wa lekeno mono wa nkundeno mono wa ntekoloeno mono wa mwaneno mono wa ngudian leke ngudian buta konso unakaka omwenene voice nkento mpe mono wa seno nkento ngina kaka vava ngizi didiaka mpasivoto wa mokene na kaka mundinga ya kikongo ndinga kudivuila ndinga nkaka zeto ndinga ya kulu zetu ingeta mono kikilondo ayato makuza tumbulu ila mnandinga ya kikongo ndinga kudivuila ndinga nkulu zetu ndinga kikilo ya into mazolanga utombo la mazolanga vuatu muna yeki nkulu kietu ingeta kadi eki aku tufete kyo vana kikilo mfunu idina vumono yatoma monavo mfunu ngiza ya zangu la eki nkulu kiame ye ndingetu yidina vo ngizi didiaka mpasivoto amoke na kantintete to antika imoko kieto ikuluza isanga lundanda munzila miasinga meame mu YouTube ingine na enkumbwa ndinga zeto mu Facebook ndinga zeto mu Instagram ndinga zeto mu TikTok mpe ndinga zeto ingeta mwamu imvuka yo ya onto novo untosele kaka umvavidi mona ukumbona mpasivo twa zangu la kaka ekinkulu kieto ludoda ngenlembo lutula ngentima unakaka lumwena mpasivo twazangu la kaka esalukiaki ingeta madi ya masama mpe waiza diaka yesalukian kaka kia mwanga entango vo kia bokela unkoki koki munaki mputulukezo bavovele vo publicidadi munaki falanse bavovele vo publicite munaki kongo tufutuki divo nkoki nkoki ibokelela ngwantu salukia ko zaidi konso saluki no zaidi kina umwenevo amfete kyo mwangi nentangu mpasi wantu mpe banzaya ngina vava kumoni wonga ko bokela msoneka mna WhatsApp bositu mmoke na kwaku vova nayo guizana kwaku ketuvonda nga wantu ko vova kaka yo guizana tukalanga kwao bosi kwetu to masingika umambo madi ya mazamba mpe wazibu ididi yake ntumpa ya nkaka ntumpa ya kiamvu kiamvu ngita kudibokelelo wau kadi yazibu ididi ntumpa ya nkaka wantu banabeta vava ekento angu dimpe beta vava mayakala mono madia yazibu ididi yake ntumpa nkaka vomo ene vongewa watoko vonkento utavava vana kwa konunua kwa madia taboko nkoki ongempe wa mwana nkento kumone nchoniko nchoneke na kaka vo mono mama madi yampe yakala ngita vava kakala mpile na ufete soneka mpe mpila ngeyo uzoelanga yakala kakala wanda kakala nkufi kakala nene kakala kete kakala kakete ko wanene mpe ko kanti kakadila vanankati kati kakala mpembe wandombe ufete vananga isikididi muno yakala vo nkento nzolele kafete kala kuntiki ngandi ingeta iwa unampediaka tuta sadila ingeta idinavo ngizidi wau ovantwa diambu detu dia unu idi ndete vava ya fofele kala efu ina oyetwa kento ketuzolanga ko kwa wana makala wa unu ngizidi ya fofela efu ina omaya kala kebezo langa ko kwa yeto akento mono madi yakadi ndambu za zizole kalanga mvovele akitata mfete vovela mpe yeto akimama vomvovele akimama mfete vovela mpe akitata kadi vavanza ngole kaka tukalanga nkento yakala kaka bana basidi kize kwa meko weitu kubabokelela kanti mono nzaidi nzambi tukakavangile njani wantu ole kakavanga kento yakala dinavo fete vovelanga yawa wole kilendi kalanga kaka ndambu mosiko vonteka mene ndambu mosikaka vovelanga ndambu ankaka kita kuba vovela koke wauna dinavo ngizidi mpasi ya vova efu yeto akento tukalanga ya ovo mambo mankaka mpitu sadilanga manake mekyangide kanga maya kalameto ko ediambu diantete onkento ukalanga yakundi ayingi ngeye konso vano kwenda nkundi ame umaya kala kabeto makyanga lalanga kadi kundi ya yingi mambo mayingi kuna nzwandi yani lumbukie
ndose kaka zikotanga zivaikanga kuna nzwani akundi bekuza talanga unge yenkentwani kebegianga lelanga moko kedi kuba yanga lelanga ke kikongo mpasikina ke dikuba yangi dikanga ko iwawu na kikilo ntomene singika ediambu dianzole ekento inaivovanga kwa yingi kento yankaka kebe kalanga ye gyungulu ko munantu inababokelele munaki mputurukezo vo filtru inababokelelanga munaki falansa vo filtre munaki kongo vo gyungulu gyungulu kento yankaka ke kalanga ya uko kadi vova ndonga kena keta mona kutukovo yakala dendino vavana yani waza nga muntu wa yelontu wasa suka kwani kanti ndambu ya mambo yasala ekento ya mpile ya ina mpe umaya kala kebe to makutu yangalelanga konge kento mvimba waza kento waza umaya kala kebe kubazolanga ko fete kalanga vo utavova kwa kanana vo konzambe watu vangila vo nkento yakala nkento to mavovanga kwa yingi kanti vo utavova mpe vo zibude noa owantu mpe beta kuteko matu beta kutungununa beta wekutu bevovelanga anvovo kutu vila kena uvo zibuide noa owantu bafeteza yakikilivo ondio nkento angango ondio kikilu luka kena kwao iwawuna kanti ongeye onkento unama waza kutalanga diambu dia vova ko maonzo no vova yema mantoni yema mbumambi nge maonzo no vova kaka omaya kalama owanta nkaka bekumwena kutunzoni vene ekento yankaka vo onkunde akala umwene kaka kuna kwandaka fete taya kazoele kokakutana yandi diambu yanke vova kuingi ke kalanga kwao ekento yampile yaina umaya kala ke bekuba yangalelanga ko ekento wankaka unavo enkento ikwenda dienge mfuka ulolo nkento ya mfuka yazole mfuka ngaselile kwa kyankaka kani kutu salanga kani kusalanga kunkento kidie mfuka kaka kwa yingi umaya kala kebe kutu yangalelanga ko maya kala kebe zolanga kento ya mpile ya inako koncho ntangwa vana muelo ani kokoko mfuka mingizi lomba munalu mutangu zankaka ngole ntatu awantu kokoko mfuka mingizi lomba umaya kale kento ya mpile ya ina kebe kuba zolanga kuntima tukuba sukisanga bosi tukuba vananga kikilu engindu vo wele vana mfulo yantikidi okudi banza nkikilu kyantu mamone yazolo nkento mpile yoyo lumbu kikilu ya wana ne nkento ndio lumbu kya mbi mono yi kento ya mpile ya ina umaya kala kebe kubazolanga ko nkento nkaka nkento kilombi nkento wa kilombi kento yankaka ikalanga kebe zayanga una ukadile wanga kimuntu ko kebe zayanga kuditula vana fulu kya kikento ko onkento kanikena kia oko kafete kuditula vana fulu kyandi kanti kento yankaka kamoni kaka mkundia yakalako tata kingandi unkaileti kwame ebimpate ya sumba kingandi taunzanka kampe yakala diani kenadi ya ubeta diata zomono yakala njoto enempe yani vo nkiuta kunzoto nena kento yai kilombi maya kala kimekutu zolangako kemekutu zolangako nsambo mono madia yabaka mono madia kiza yanga to malomba ko mono madia kizolanga mfukako
wanti di kwa muwau kizeko ketinkia muntu lenda kuza vaiko vavakavo kani mfuka ningina yao kani kutu kuna ngola yatuka omuntu okuza vovavo mfukani ayenda yao kizeko vo vilaka nangita vilaka na kizeko kanti mono ntomeneza yavo vo mfuka muntu mbakide kondo tukondo anga ndenda bakwa kwa mfuka kanti munantu amentomene oza yavo mfuke ya imbakidi mfete yo fita kanti kento yankaka obakide enki mfuka kanti ovangi kwa ningase kena okafiti dikute mfuka yantete ko okundi kididia ka yanzole kafuti diko kundi kididia ka yantatu kemboteko idina vo efu yoyo ntangi dibosinkala kuza malembe ya kwa kitata yetu kwa kimama efu yoyo ntangi di ke digyangi dikanga akitatako luidi idina vo tusoba tondele yoyo